хаттаран хьалхара долчу хӀуманах вайна жоп карийча хетарехь, хӀинца цу хаттарх дерг дӀанислур ду-кх хьан. Иза вай бусулба дин тӀеэцча 100-300 шо бен дац бохуш дерг, иза цхьана кепара нийса къамел дац. Иза вайна юкъахь, сай бустамца аьлча, сай кхетарца аьлча, иза гӀазкхаша вайна юкъабиллина я вайна юкъахь баржийна кхетам бу иза. ХӀинца бен дине даьхкина дац бохуш долчу хӀуманна. Цуьнан цхьа шен кепара Ӏалашонаш, тӀехьа даьхкина белхаш а го суна цу хьокъехь. Ткъа вуьшта бусулба дин вай тӀеэцар дукхачу Ӏелам-наха хьахош, тӀаккха цу тарих жайнашкахь билгалдаьккхина, я вуьшта аьлча билггал долуш дерг а, иза Ӏумар-Хаттаб замангахь, бусулбанех рузбанца 23-гӀа шарахь, бусулба дин вайга долчу схьакхаьчна хилар, иза билггал долуш дерг ду. ТӀаккха 200-300 шо хьалха бен вай бусулба дин тӀеэцна доцуш муха хуьлу, до бусулбанех рузбанца 4-гӀа бӀешарахь цхьаьна ШафиӀи мазхӀабехь гӀарабевлла баккхий Ӏелам-нах вай къомах хилла а хилча. Церах цкъа жайна тӀера гойтуш, цхьа кечъян леррина видео яра сан цунах, хӀинца даккха бохуш цхьа ши шо дӀаделира сан, хӀинца волуш. ИншааллахӀ, хӀинца хӀара кхо шо ду моьтту суна кхочуш, хӀара кхо шо кхочуш, йинчу йила хьожур ву-кх со хӀинца ноябрехь. Кхочуш моьтту суна цунах. Баккхий Ӏелам-нах ШафиӀи мазхӀабехь шен лоруш яккхий меттиг йолуш болу Ӏелам-нах бу вай къомах хилла. Къевсанам бу уьш, нохчий буй баций аьлла. Лаз соьгахь долчу жайни чохь цунах дех шен кепара дийцар ду сан, жайна яздинчун тӀевоьдуш, и гӀуллакх толлуш ваьллина-кх со. ТӀаккха цо тӀечӀагӀдеш дерг СаӀудехь и жайна хӀокхунна агӀо нийса ю аьлла, иштта къовсаме даьлча, хӀокхо кху жайнахь юьйцучул агӀо нийса ю аьлла, и тоьлла, иштта чекхдаьлла жайна ду-кх иза. Цу тӀехь цо билгалдоккхуш дерг уьш нохчий хилар. Цхьа 10 я 20 хуьйти моьтту суна цо. Бала бо цо Ӏелам-нах. Церан уггар коьрта верг и гуттар а 4-гӀа бӀешарера хилла а волуш, ШафиӀи мазхӀабера гӀараваьлла вевзаш болчу Ӏелам-нахах волуш. Иза аьлла гӀертарг, бусулба дин вай 200-300 шо хьалха бен тӀеэцна а ца хилча, кхин вай бусулба динца цул хьалха бала болуш лелла а хилла а ца хилча, Ӏелам-нах бовлуш вай къомах, мичара даьлла хӀара дерриге. И цхьаъ ду. ШолгӀа, вуьшта вай ма-аллара, Ӏелам-нах жайнашкахь вуьшта билгалдеш, билгалдина олуш дерг ду тарихехь иза. Вай бусулба дин 23-гӀа шарахь тӀеэцна хилар. А вуьшта аьлча кхоалгӀа, и билггал вай латтанаш тӀехула чекх ма бевлла и асхьабаш а цхьаьна. Оцу Азербайджан цигара дӀа а догӀу Дербентехь дӀабоьхкина бац пайхамар Ӏумар замангахь, цига вайн дин кхайкхош схьабаьхкина болу асхьабаш. Ткъа оцу хӀорда йистехула дӀа, оцу хӀордах схьакхетталц хилла ма ду вай дозанаш. Догу Нохчийчоь хьан юкъ баьхкина, масала, юккъе хьан юкъ кхаьчна, цига хьакхаьчна, хьабаьхкина аьлла, цигахь цу гонахьа ма дац, оцу хӀорда йистехула уьш цига хьалабахар, иза билггал долуш ма дай. ТӀаккха цига хьалабаханехь, нохчий латта хадош хьалабахана уьш. ТӀаккха муха хуьлу Азербайджанехь царна дин кхачийна, юха вай латташ тӀехула дехьа а бевлла, вайга дин ца кхачош, юха вайн дехьа кхечарна а дин кхачо, иштта, дин кхачо, дин дӀакхачо арабевлла лелаш ма барий хӀорш. Амма юкъаметтар вай латтанаш тӀехула дехьа а бевлла, вай юкъара а дитина, вайн дин ца кхачош хила йиш ма яц и. И билггал дерг ду. Цундела бусулба дин Нохчийчу кхачар, цу хьокъехь нийса дерг, иза 200-300 шо хьалха хилла дац, иза 23-гӀа шарахь, бусулбанех рузманца, Ӏумар-Хаттаб замангахь, и халиф волуш замангахь хилла ду вай къоме бусулба дин кхачар. ТӀаккха и бохург дац, бусулба дин 23-гӀа шарахь я цу замангахь кхаьчча, динна къомо, кхин юкъахь цхьа а стаг керста ца вуьйш, динна къомо аца сохьта дин тӀеэцна хила деза бохург а ма дац иза. Масала, Мисрехь. Мисре бусулба дин цу 23-гӀа шарахь кхаьчна Ӏумар замангахь. Амма тахана а цхьаьна церан мел ву, масех миллион жӀар динехь ву-кх церан. ХӀинца берриге бусулба бац-кх уьш. Вай къам жима хиларна далахь я муха далахь, вай хӀинца-м цкъа дерриге бусулба ду, Делан къинхетамца. Амма и дин дуьххьара кхочучу хенахь, верриге бусулба хила веза боху кхетам ма бац, аса хӀара иштта билгал хӀунда доккху, и цхьаболчара, и 200-300 шо хьалхе бен ца хилла бохуш дерг, иштта дин махкахь даржа а даьржина, дин махко тӀе а эцна, верриге бусулба а хила бохуш дерг, и кхочуш, цу хенахь бен хилла дац, олий, иштта цу агӀор кегадо иза. Иштта дийцахь, тӀаккха вай хӀинца Мисрехь бусулба дин, хӀинца Мисре кхаьчна дац ала дезаш хуьлу. Мисрехь хӀинца бац берриге бусулба. Масех миллион. Вай къомал дукха. Вай дин къомал дукха, церан хӀинца а ву жӀар динехь нах. ТӀаккха цига дин ца кхаьчна ала дезаш хуьлу вай. Дин кхаьчна, амма дин къомо ийман диллина, дин къоме дӀадаржар, цуьнах цхьа хан езна хир ю-кх. Цигахь бӀешераш девлла хила мега, хьанна хаьа. 1400 шо даьлла Мисрехь дин долу. ХӀинца дин къомо ийман диллина дац церан. Иштта ду. Бусулба дин кхаьчний аьлча, бусулба дин кхаьчна цу хенахь. Амма дин къомо ийман диллар, иза маца хилла-м, и билггал дерг ца хаьа вайна. Я и коьрта а дац. Дин къомо ийман диллар боху вай, масал ма далладара, хӀинца кхочуш хилла доцу къаьмнаш ма дай вайна, Ӏарбой долуш. ТӀаккха вай Ӏилма Ӏамош, Ӏилма схьаоьцуш, Ӏелам нах схьаболуш йолу меттигашкахь цхьаьна, и хӀинца а хилча, вай махкахь хӀунда хила йиш яц иза? ТӀаккха иштта и цхьа агӀо ю. Ткъа шолгӀа агӀо аьлча, Нухь-пайхамарна тӀера схьадогӀуш хилли те, бохуш дерг, хӀара хӀинца и пайхамарший цхьаьна догӀуш дерг хӀун ду даиманна, масала, Дела цхьаъ вар, тавхьид дуй, иза массо а пайхамарий Ӏибадат цхьана АллахӀана бен дан йиш ца хилар, массо а пайхамаро кхайкхийнарг и ду. Ткъа кхидӀа долу шарӀ дуй, шарӀанга вай девлча, и шарӀ хӀора пайхамарий бес-бесар хилла. Ткъа хӀокхахь вай хӀинца гӀиллакхаш а хьалаьцча, хӀинца ахьа ма-аллара, 99% олийла цунах, я 90% олийла цунах, цхьа дукха сов ца хилийта олий, ас иштта олу. И 90% далахь и гӀиллакхаша, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долчу шарӀан царний догӀуш дерш ду хӀорш. Вай дерриге гӀиллакхаш а хьалаьцча, хӀоккхул процент кху бусулба дин, Нухь-пайхамар шарӀ доцуш, Мухьаммад шарӀ дуй, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу дин, цуьнан шарӀан царний догӀуш долу гӀиллакхаш догӀуш. ТӀаккха билггал, хӀинца ас дерриге агӀошка хьо хьаьжча, билггал гуш ду хьуна хӀорш, бусулба динера схьаэцна долу гӀиллакхаш уьш дуй. Бусулба динера схьаэцна долу гӀиллакхаш уьш дуй, кхечу пайхамаран тӀера схьадогӀуш, масала, хӀума нисдаллам, йиш яц-м олийла яц вай. Делахь а, хӀокхахь ас дукхах йолу проценте, ас дукхах долчу хьоле хьаьжча, билггал хьуна гуш дерг, и вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шарӀангара схьаэцна долу гӀиллакхаш уьш хилар ду. Ткъа дахана даршкахь, цу хьокъехь сайн кхоллаелла йолу ойла йийцира-кх ас. И гӀиллакхаш вайна юкъадовлар, цхьана нах вайна юкъахь хуьлуш долу тӀемаш, кхидерг, Ӏилма дӀадаларна, цундела нахана и цхьа юкъахь дуьсур долуш, и дин ду иза гӀиллакхашка а даьккхина, и коьрта долу хӀуманаш нахана юкъадехкина аьлла. ТӀаккха я цунах нийса ца кхеттехь, я хӀинца ахь бохучун тӀе, хӀара цу юкъара дацахь, ахь бохучун тӀе аьлча, уьш цхьана замангахь, и дерриге гӀиллакхаш цхьана замангахь цхьана стага, я цхьана тобано вовшах тоьхна, вовшах кхетта, цара кхоьллина хила деза бохург ма дац иза. Масала, цхьаммо дагадогӀий дӀадоладо и хӀума, масала, хӀара хӀума иштта гӀиллакхе ду, хӀара иштта ца хилар эхье ду олий, цхьаммо дагадогӀий, цхьа хӀума доладо, и хенан йохалла заманца, и кхечун тӀаккха цо динчух масал оьцу, и кхечо цхьа кхидерг юкъадоккху, хӀинца цо ца даьккхина юкъадоккху бохург ду, ас динера цхьа хӀума, хӀара дин ду, суннат ду, ваджиб ду ца бохуш, хӀара гӀиллакх ду олий, цхьа хӀума дӀадахийта хьожу иза, вукхо кхин шиъ тӀетуху, вукхо кхиниг туху, иштта дин махкахьа, и динах кхеташ болчу Наха вовшийн кара-кара масалш оьцуш, дӀа цхьаммо дика, цу хьокъехь кхетам, хьежам, хьикмат долчо долийнехь иза, кхидӀа кхечара масалш оьцуш, и хенан йохалла иштта дӀа кара-кара оьцуш, кхидӀа шорлуш хьадоху уьш, тӀаккха тахана вайна тӀекхаьчча, масала, я вайл хьалхара вай дайшна тӀекхаьчча, хӀара цхьа кад буьззина карадоху вайн догахь, кад дӀаболучу хенахь цу чохь схьа-шиъ я, масала, хӀума ца хилла хила йиш ю. Амма тахана вайн карабеана болу кад, кад буьззина карабо-кх вайн. Иштта хила йиш ю иза. Нухь-пайхамарера хиллий теша аьлла, я Нухь-пайхамар тӀаьхьенах аьлла, цу агӀор хӀотта хӀума ца карадо цу юкъахь. ТӀаккха и Нухь-пайхамар иштта цу агӀор вай хӀоьттича, и Нухь-пайхамар, масала, мичахь Нохчийчохь хилла, я нохчий ву бохуш долу хӀуманаш, и ойланаш, я цу тайпа йолу агӀо вай елахь кху юкъа йогӀуш дерг, иза дерриге цхьа динехь, цхьана кепара бух боцуш хилар цунах, цхьа хила йиш йоцуш долу хӀума и хилар билгалдолу вайн динехь.